Umcb ydy'r Undeb Myfyrwyr Cymraeg sy'n ni yma ym Mangor. Felly, da ni yma mwyn rhoi cyfleoedd i myfyrwyr drwy gyfrwng y Gymraeg a hefyd i sicrhau bod yn hawliau y myfyrwyr Cymraeg ni yn cael ei glywed yn academaidd hefyd. Mae Umcb yn cynnig sawl fath o gyfleoedd gwahanol i myfyrwyr ni. Rhai o'r cyfleoedd da ni'n gynnig ydy drwy digwyddiadau Cymraeg sydd yn digwyddiadau cymdeithasol gyda'r nos fel arfer. Megis y Clwb Cymru sydd yn noson gwisgo fyny, meic agorad, steddfod dafarn, trip pentre bach ac yn y blaen. Ond mae gennym ni hefyd gymdeithasan hynna'n sydd yn cyfarfod drwy gyfrwng Gymraeg, megis Umcb, cymdeithas y dysgwyr, gennym ni'n bapur Cymraeg yn hynna'n sef y llef, a gennym ni dim o chwaraeon Cymraeg hefyd. Dwi'n aelod o Umcb, felly da ni'n gwneud lot o bethau allgyrsiol a da ni'n mynd ar dripiau ac yn amlwg da ni'n mynd allan efo'n gilydd sy'n dangos bod mae yna gymuned glos iawn. Rwy'n rhan o Undeb Myfyrwyr Cymraeg Bangor ar y Pwyllgor ac hefyd rwy'n rhan o dîm rygbi'r cyngrair efo'r Prifysgol. Da ni'n cael llawer iawn o gyfleoedd i gymdeithasu yn ystod ein blwyddyn yn y Prifysgol. A dwi wedi cael llawer o gyfleoedd efo Umcb hefyd. Da ni'n cystadlu Steddfod yr Urdd a da ni'n gwneud cyngerddoli. Mae Umcb yn chwarae rhan allweddol yn bywyd cymdeithasol ni. Da ni'n cael cyfleoedd rhan gol, tripiau i Ddublin. Dwi'n part o tîm Umcb pel droed. Mae y Cymru sy'n rhan o Umcb yn gwneud sesiynau cymdeithasu. Roedd Umcb yn gymuned wych i fod yn rhan ohono yn osweithio allan, treulio amser efo'ch gilydd i grwydro o gwmpas Gogledd Cymru. Mae'r bywyd cymdeithasol yn briliant yma. Digon o ddewis i gael o pybiau, clybiau, llefydd i fwyta, clybiau chwaraeon, unrhyw beth sydd yn denu unrhyw un. Bywyd cymdeithasol yma yn rili dda. Dwi'n rhan o'r clwb pêl-rwyd. Mae hynna'n lot o hwyl a dwi'n cyfarfod pobl na fyswn ni efallai wedi cyfarfod os ni ddim wedi ymuno â hynny. Dwi'n byw yn Umcb a mae'r cymdeithas mor glos yna, mae pawb yn abod i gilydd, mae pawb yn gallu mynd allan efo rhywun. Ti'n dod man i pawb yn gret a mae lot o gyfleoedd i gymdeithasu dy bob math o bobl o adrannau gwahanol ac o ardaloedd gwahanol, so mae'n just lot o hwyl rili. Dwi yn byw yn neuadd Umcb, felly mae'n braf cael cymdeithasu drwy'r Gymraeg hefyd, sy'n bonus. Da ni yn gwneud chwaraeon efo'n gilydd, felly dwi'n aelod o'r tîm rygbi. Gwahanol digwyddiadau mae Umcb yn trefnu, mae'r Cymru yn trefnu, mae'r Prifysgol ei hun yn trefnu. Croeso i unrhyw fyfyriwr sy'n eisiau sgwrs dod ata fi i'n swyddfa fi, neu yn Undeb Bangor neu yn neuadd Umcb.